11 o'clock. This is the third and the last hour of the show. We call this one uMasakhane. Kama lam ndikuchuma wakwamdewuka nditshilo ke ndathi xa sibuya sabe sixoxela naye ke uNontuthuzelo Gqobhuka Gqobs. She's a clinical psychologist. Sincokola ke phantsi kwesihloko sithi ke psychological support in children. In our Queenstown studios. Oops, good morning and thank you so much. Ngokuba lapha enkqubeni nathi namhlanje. Hi, good morning, Ko. Let me take this opportunity and ndibulisa abaphulaphuli kwendawo ngendawo abaphulaphuli bekuzo, and thank you so much for having me. Oops. Masingene emqholweni singabe sayitsala mntasekhaya sisityweli ixesha. Ndiyafuna wethu usibalisele what are the different types of psychological supports that okay. Zeziphi i-psychological support abantwana abazidingayo ekufuneka into yobana thina sibanike zona? All right, Kush, let me start by unpacking qala into bana what is emotional or psychosocial support emntaneni. Abantwana ke we tend to take them for granted, or we tend to take them light. Lanto iti abantwana i-needs zabo singazihoyi, because andifuna ukuthi abanazo, they do have, but we tend not to turn a blind eye ngakuzo. Okokuqala nje into ye-psychosocial support, it's about looking at the emotional side or at the emotional well-being yomntana, uba umntana uqhuba kanjani emotionally. Umntana ke unendlela ngendlela zobonakalisa into bana akacope emotionally, but because benditshilo into bana thina we used to turn a blind eye singazihoyi ii-emotions zabantwana. Abanye abantwana are not verbal xa bengeva kamnandi, ubona nge-reaction. Abanye abantwana are quiet, mhlawumbi umntana bengumntana o-loud or out there, but atshintshe i-behavior and i-attitude. Ithi ke ngokuloo nto it triggers i-attention yakho as umzali bana umjonge uba umntana wakho ngoku has changed, zindoni izinto ezenzekileyo kuye. Ixesha elininzi ke Xushi thina sinento ethi andizuva ngomntana, okanye akukho mntana uzawutshintsha apha kum avela qumbe ndingamazi uba utheni, ndizamnika i-silent treatment nam ndingumzali, forgetting into yobana laa mntana naye unazo ii-needs, but because ungulaa mzali usoloko evalile, akukho easy ke ngoku emntaneni ubana makathi open up kuye. Ithi ke ngokuloo nto uGqobhoka eza nayo, let us try and establish i-relationship nabantwana bethu so that si-avoide uba abantwana bethu babe emotionally damaged, because once umntana be-emotionally damaged akazukwazi ukuthetha okanye akazukwazi ukuzi-expressa njengawe, uzawuthatha i-immediate solution to i-problem acinga into yobana yena i-permanent. But because you don't allow umntana an opportunity to share and express him or herself, you're always closing. It ke ngokuloo nto umntana uzawufumana someone else azawuthetha naye. Sizawufumana ke ngokumphulaphula into yobana abantwana abaninzi starting dating at a very early stage because badinga babalekisha la fika isoloke ivali lapha endlini. It's either ngumama okanye ngutata lo soloke evalile. So once umntana ufumanisa umntana uthi ndiba comfortable xa ndihleli nobani bani, which is i-boyfriend or i-girlfriend. Ithi ke ngokuloo nto we are chasing abantwana away. We need to listen and read abantwana bethu, noba umntana akathethi ukwazi ukummamela umntana, because abanye abantwana bathethi but ubone ii-actions okanye ubone ii-emotions ubana utshintshile, ngumntu osolokelele, ngumntu ongathanda ukutya, ngumntu othi xa ebuya esikolweni enza ii-homeworks alale. Yintoni ke ngoku ekufuneka uyenzile wena as umzali? Sure. There are activities ke echushi ezikhoyo in place ekufuneka zenziwe ngumzali to make sure into yobana ugcina i-relationship yakho nomntana i-state. One of the activities, umntanakho ukuze akwazi uba open kuwe, be you. Asikwazi ke thina ke because sisoloke sinengxaki zethu ezisenza into yobana singakwazi ukuhlala phantsi and study abantwana bethu, singakwazi ukuhlala phantsi and listen to abantwana bethu. So we need to establish i-activities. Noma mhlambe kuse during supper xa sihlele lounge siyancokola, how was school, how was your day,
uqala wena ubalise uba tyhini guys, imini yam iphantsi ubambi ke ubona nje namhlanje kuye kwathi. Uqala wena and then you start giving them ii-turns tobana eyakho ibinjani, uyayibona. And abantwana bane-language abayisebenzisayo, so kufuneka sizame uba flexible singabazali, si-understande the language esetyenziswayo, because i-language le izawusinceda into yobana ukwazi ukumandastenda umntanakho naxa ene-problem. Ukuhlala mhlambi eTV-ni nibukele iTV kunye, engage nabantwana while nibukele iTV, okanye mhlambi you can even comment about something oyibona phaa eTV-ni. Ezi zinto ziyabanceda ke, because ezinye zezinto abathi go through zona bazifumana through i-social media. So while nihleli ke ngoku e-lounge nibukele iTV, loo nto inincedisa into yobana nifumane itshansi yoba nibhonde. Omnye ke ngoku umntana uzotsho afumane chance xa uphakama usiya erumini uyongena erumini yakho eze kuwe, mama, this is what is going on ebomini bam, okanye this is the challenge endidibene nayo namhlanje. But because asibaniki abantwana ixesha xhoshi, so ufumanisa ke ngoku umntana uzohlala e-reserved, azikhangelele someone ke ngoku azawuthetha naye. Abantwana start dating at an early age because of asikho ebomini babo, okanye asibaniki chance, okanye asibamameli. Once adate ke ngoku ufumana i-comfortability kulo mntu adeyitha naye. Mhlawumbi ingangumntu omdala because ulekisha i-father figure, ingangumntu omdala, umntu oza kummamela enze ezi zinto angazifumaniyo apha kokwabo. Abantwana bethu ke we cannot run away from that. Bane-demands, bane-demands ezi-too much. So eza demands, if wena ungumzali awuzimithi, kubalulekile into yobana uhlale nabo phantsi abantwana ubaxelele into yobana guys, this is what I'm getting xa ndirholile, then nazi ii-debits, this is what eshiyekayo apha endlini. So kufuneka senze ezi areas, like we do groceries, we buy izinto zesikolo, we buy lunch, and then this is what is left, so that i-expectations zabo bangazibeki more on us. Le nto ke xhushi ndiyithetha yonke ndiyidwabayo yenza ntoni? Yenza ukubana umntana xa ezi needs zakhe angazifumaniyo apha, okanye ke mhlawumbi unfortunately angabi nayo le option yobana makaphume ayokhangela usugar daddy, okanye umntu azawubhilonga kuye ozawukwazi uzenza ezi needs zakhe, aphele ke ngoku engumntu otshintshileyo i-behavior. Umntana ke uyakwazi uba ne-depression, but ke ngoku thina singabazali singayi-understand into yobana umntana ukwesi stage se-depression, because we always think into yobana umntana is affected of by i-stage. Mandikunike xhushi. Gobs, ukhe wamenshona into kabana xa ungumzali iba nguwe emntaneni, be you. Ndiyafuna ke wena Gobs ke sizame sichaphazelele le nto. Uzawuthi omnye umzali omameleyo phaa ekhaya xa esithi chuma uGobs, I must be myself apha endlini at all times to abantwana. What do I do ke ngoku in cases umzekelo kutshatiwe apha ekhaya and wena notata ekhaya anivisisani, and then kukho i-tension between the two of you? And ndiyayazi into yobana you did say ngenye imini if nixabene as couples mayiphelele phaa, mayingayi ebedroom, mayiphelele phaa eboardroom yenu. But ke ngoku uzawuthi omnye umzali Gobs, I'm protecting my child from le nto ndithi go through yona, so that is why ndingakwazi ukumnika ixesha lam, because I'm currently going through some difficulties ekufuneka into yobana ndidilishane nazo mna as an adult. Umncinci yena for into yobana ndiphokoze ezi zinto, but I want you to elaborate more on that. How do we deal? Okay, How do we? How thank do you so much, Tom. Yeah. Abazali are going through a lot. I understand. I also go through a lot, but Yeah. I andirhaleli ba abantwana bethu sibanike a cold shoulder because we are going through a lot. Remember, they also need us. In as much as ndingafuni uba siba involved kwi-challenges okanye kwi-problems esinazo apha emtshatweni, into yoxabana kwam notata uGqobhoka does not affect abantwana. It means ke ngoku I must address the problem or the challenge endinayo notata uGqobhoka, so that ndizokwazi unika abantwana ixesha labo. Uzofumanisa ke sometimes thina singabazali we use abantwana, like xa ndine-problem ndimbeke amabala utata uGqobhoka ukuba yho hayi undidikile because of ABCDE. So abantwana would always take his side because I'm always there for bona, I'm always there with them. So in anything endisoloko indivisa kabuhlungu,
bazawuthatha isayidi because bafuna ukundiprotektha. I don't have to be protected ngabantwana. Abantwana akufanelanga bangene kwiingxaki zam. Hence bendisithi ke we need to be us. Xa unguwe Xhusha okanye xa unguwe Mphulaphuli, you allow your child to be honest with you so that bazokwazi ukuzi-expressa. Xa ndisithi you allow your child to be honest with you, umntanakho funeka akwazi uba free, akwazi ukuzi-expressa xa kukhona into adibene nayo esitratweni. Being yourself ke ngoku siyayazi uba funeka sibe ngoomama, kukhona ii-boundaries ekufuneka sizisetile, funeka ungutata, kukhona ii-boundaries ofuneka uzisetile. But I suggest into yobana yiba ne-relationship nomntana wakho so that umntana angazophuma ayotrusta istranger okanye umama se-next door eshiya wena apha ungumama wakhe. So in as much as ke Xhusha ndifuna into yobana abantwana bethu singaba-involve kwiingxaki zethu, but we need to be open ebantwaneni bethu and bayazi into yobana ubomi is not always the roses ezibazibonayo ngoku. Eza education silekishayo zinika kona abantwana sithi bayafunda esikolweni, these are talks zifanele uba zikhona apha endlini. We sit and talk and discuss ii-challenges zobomi abazawudibana nazo. Ungafuni uba abantwana bakho baphile kwi-history because wena wawungumntu owawukhula under closed doors, abazali bakho babengakuvumeli buphume, babengakuvumeli busocialize. Abantwana ngoku banendlela yabo yokusocialize nabanye abantwana, and like kwayona le nto yobana uvalela abantwana endlini ungafuni baphume bayosocialize iyayenza i-depression ebantwaneni, because going to school, come back home, go to school, come back home, umntana ke ngoku uphela eba-depressed because akasocialize, akazazi izinto ezenzekayo out there. Let them be exposed, and then there's a way of parenting umntana wakho ekufuneka wena ungumzali uyenzile. Endithi xa ndiyithetha ndithi this is how brave parents raise abantwana bayo ngayo, because there are certain way mos umntu ngamnye une-parenting skills zakhe and i-parenting skills differs. Andizokuthi Xhusha mna ezam parenting skills zi-perfect, nawe you can bring ezakho ii-parenting skills, but into ebalulekile apha we are raising umntana. So whatever that we do something ezawukwazi ukusapota umntana. Uzokhumbula into yobana sithi apha we are supporting umntana psychosocially. I-psychosocial ke ngoku it means the well-being yomntana. So masingayilibali into yobana i-well-being yomntana ixhomekeke apha kuwe, ixhomekeke ekubeni uba umnike itshansi a-exercise ii-rights zakhe of being a child. Right. Oops. Let's talk about i-signs ke ngoku. Ndim ndingumzali ndihleli apha endlini and ke ngoku umntana wam ndiyambona into yobana there is something wrong about imange unazo apha endlini. Ndimnceda njani, okanye can you please give us tips on how to approach i-situation enjeya? All right. Njengoba bendisitsho nje Xhusha ubana we need to open up ebantwaneni bethu so that uzomazi umntana. Kubalulekile uba ukwazi ukumrida as umzali umntanakho. Mos bendithe apha we also talking about ii-emotions. Umntanakho sometimes ungazaba ngulaa mntana masithi masenze umzekelo ngoGqobs. uGqobs ungumntu olawudi onjena, then immediately ndifika endlini ndingena ndisiya erumini, molweni ndigqithe ndiye erumini, it starts giving i-concern kuni nabantu bahleli apha endlini uba hayibo what's wrong, uyayibona. So it gives you ke ngoku itshance ubana hamba ndilandele, yiye erumini bosabela uba hayi ntombi kwenzeka ntoni, how was your day, uyayibona. Then you start engaging ke ngoku nomntu ngolo hlobo. So ndizama ukuthi ke Xhusha kubalulekile ke into yobana in anything oyenzayo umazi, ukwazi ukumstadisha uImange, azothi uImange wakho xa ebuyile etshintshile behavior wise, emotional wise, uzokwazi ubana ukwazi ukumphikisha ubana umntanam is not right, engakhange abe uvule umlomo, because you know umntana wakho engakhange abe uvule umlomo. Hence ndisithi ke ukustadisha umntana wakho kufuneka wazi even i-sign language, uyayibona, wazi even i-sign language. If umntana uyafika emotweni xa uzomthatha after school afika athi hi mom, angene emotweni avala ucango, ngale mini avele angene afika afaka ubhaka wakhe athula athi cwaka, molo mama. Start reading there, because it means there is a problem. But ke ngoku wena because ungulaa mzali uthi ndingxamile mna, ngenani emotweni guys, ndilate, funa ntoni ibeka endlini,
ubusoloke loud ebantwaneni, abantwana won't have a chance okanye won't be able to express themselves freely because kaloku ungulaa mntu usoloke engxamile, ungulaa mntu ungenaxesha, ungulaa mntu busy, uyayibona? So uimange wakho uzawuthi ukuze akwazi ukuzi-expressa ube wena you are free to imange and understands ii-emotions zika-imange. Uimange xa engena endlini engeyiyo engenguyela imange umaziyo, start worrying because ikhona into erongo eyenzekayo okanye eyenzekileyo kwi-imange emenza ubana makatsho nje namhlanje, boy, how was your day? You look funny, what's going on? What has been bothering you? Uyayibona? Awuzawuqala ke ngumntana mhlawumbi angafuni uthetha. So funeka nalapho ungathi hayi khawuthethe, ndincamile mna. So funeka ube nee-techniques ezirayithi zokwazi ukumproba umntana because ukhumbula umntana akafani nam. Xa uthetha nomntana awuzuthi sana kwenzeka ntoni and I start talking. Uyayibona? Umntana uzawuqala abe reserved, abe neentloni because mhlawumbi le nto yenzekileyo yinto angekho comfortable kwayena iba yenzekile. So akayazi ubana uzoyithatha kanjani okanye izongena kanjani kuwe xa eyishera nawe. So we avoid ke ngokubana abantwana bethu babe ne-mental breakdown. Right, Sifo Nungena, masibulise wethu sikwamkele inkosi sincokola ke noNtuthuzelo Gqobhoka. She is a clinical psychologist. Sincokola ke namhlanje ke phantsi kwesihloko sithi ke psychosocial support in children. Oops, ndiyafuna ke wethu siyivale, but before siyivale, do you have anything eshiyekile on your side? Yes, Tush. Bendizawuthi ke Tush, kuyabaluleka into yobana as abazali sibe nendlela yokuba encourage abantwana bethu, sibasapote. We encourage them uba bakwazi ukuzimela, babe independent in a way that azothi umntana xa into isenzeka athi I cannot do this. Uyayibona? I can't do this. Afunde umntana ukuthi no. Abantwana bethu masibafundise ukuthi thank you xa umuntu esenza into, mhlawumbi umuntu offerisha something athi no mama ndi-right. Uyayibona? Because omnye uzacinga into yobana lo mama into uyenza in kind but abe lo mama ene-intentions ezi-negative. I had a case, Tush, without wasting ixesha, I had a case yomntana apha ose-high school. There's this woman omdala ophangelayo ongumama uGqobhoka. Lo mama uyamthanda lo mntana to a point where after school uye athi boy, when itaxi yenu ifikile, i-transport yenu ifikile imisile kule ndawo enemisa kuyo, call me. Ndizokuthengela into ezimnandi. Nyhani umntana uzokwenza loo nto athenge umama athenge. One day umama wam-invite umntana em-invitele endlini kanti invitela ukubana azomsexual harassa. Uyayiva ne? So uqale ngokwenza ezi zinto ezingathi zi-in kind. Laa nto ke ngoku umntana akakwazi uyithetha kokwabo because uharasiwe ngulo mama, but ke ngakakwazi ukwazi uyithetha kumama ke because she's of the same age nomama wakhe. Uyayibona? Ngoku umntana ufila ashamed of le nto yenzekileyo ingathi naye ikhona into ayenzileyo back. But when we intervene safumanisa ubana lo mntana lo mama usebenzise i-advantage yomntana kuba umntana engumntana on-nice, olive, wathatha i-advantage. At the end of the day, eyazi yona i-intentions zakhe ba yintoni. So let's sit with abantwana bethu, especially the boy child. Abantwana bethu abangamakhwenkwe basengxakini because abantwana bethu are being used. Sithi ke osisi nomama abadala sicinga into yobana okanye wena mzali uyocinga ubana hayi umama Gqobhoka uyamthanda man, genuine love, kanti mna I've got something engaphaya. So let's support abantwana bethu emotionally and encourage abantwana bethu bana bakwazi umuntu akwazi ukuzipraise yena into yobana I'm enough, because into ebangela uba abantwana bafuna uthandwa ngaphandle is because they don't love themselves. So self-love, self-support is very much important. We need to encourage ke abantwana bethu about such things. Right, Gqobs, ndiyayazi into yobana uyazenza ezi ncoko na-outside le ndawo esikuyo nangoku. Sikufumana apha xa sikufuna? Okay, Kush. Ndiyafumaneka kwa-number 18 Ebden Street, just opposite Protea Spa, kwi-surgery ka-Dr. Tyaliti. You can also book i-appointment via WhatsApp ku-083 743 2025, 083 743 2025, or 071 415 1214. Siyayithatha ke ne-medical aid. Right, masidibane Gqobs next week wethu. So much. Thank you so much, Tush. Right. That was noNtuthuzelo Gqobhoka, enkosi sapho nakuwe. uNtuthuzelo Gqobhoka, psychologist
ke beqokola ke phansi kwesihloko psychosocial support in children kusuku lwanamhlanje. Imizuzu masenze beyi-23 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yaka-12.